Skirbi den e buki. Bo a ripara kon importante pa bo ta skirbi den e buki, ruman? Esei tabata e les di ayera. Esei tabata e titulo di e les di ayera. Skirbi den e buki. Pero awe nos tin un les nobo i kada dia tin un les saká for di e buki di Daniel, promé kwartal. Pero promé ku tur kos risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di studionan di Solushon TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. E título di e lès di awe ta Resurekshon. Nos ta kla pa drenta den e lès di e dia di awe, pero manera kustumber bo a kustumá ku nos ku nos no ta bai den e lès sin ku nos pidi Dios su presensia pa e habri nos mente pa nos bai komprondé kiko e ta bai bisa nos den su Palabra, ruman. Kita tur estorbonan awor ki fe nos mente i hasi nos sabí i riku den su kosnan. Pa na final di e lès, kiko nos hasi? Nos kumpli ku e mandato di Mateo 28, 19. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, disipel di Dios, rumannan. Awor si nos ta sinti nos kompletamente kla pa nos drenta den e lès di awe, bou di título manera mi a kaba bisa awor ei, E Resurekshon. E ta kuminsá ku un pregunta manera kustumber. Di ki evento e ta papiando di dje aki i pakiko? Konsiderando loke nos ta komprondé tokante morto, e evento aki ta asina importante pa nos? Laga nos bo wak den Daniel 12, 2 i 3. E ta bisa, I hopi di esnan ku ta drumí den stòf di suela lo spièrta, algun pa bida eterno, ma otronan pa bèrgwensa i despresio eterno. I esnan ku tin desernimentu lo bria manera e splendornan di firmamentu di shelu, i esnan ku ta guia Hopi hende na hustisia lo bria manera estreanan pa semper i semper. Amen, aleluya. Daniel probablemente a hasi referensia di mas eksplítiko den e Testament Bieu pa resurekshon binidero. Anto, manera nos ta reflehá riba e pasashi aki, Nos por siña algun bèrdatnan masha importante. Promé, manera e metaforo di soño ta indiká, niun alma inmortal ta habitá kurpanan humano. Hende ta un unidat inseparabel di kurpa, mente i spiritu. Den morto, E persona ta stòp di eksistí i ta permanesé inkonsiente te na e resurekshon. Di dos, nos teksto ta apuntá na e resurekshon binidero komo un kambio kontrario di loke ta sosodé komo un konsekuensia di piká. Berdaderamente, e ekspreshon tradusí komo stòf di tera Den e lenguahe original di Daniel 12, 2 ta lesa stof di suela. E sekuensia no usual aki di palabra ta apuntá bèk na Génesis 3, 19. E ta bisa, Ku sodó di bo frenta lo bo kome pan te ora bo bolbe na tera, pasobra for di dje bo a wòrdu tumá, pasobra di stof bo ta i na stof lo bo bolbe. E úniko pasashi bíbliko kaminda e palabra tera ta predisí e palabra stòf, esaki ta impliká ku e pronunsiamentu di morto hasí na e kaida di Adam lo bai bèk i morto ya por prevalesé. Manera Pablo a bisa morto a traga den viktoria. Esei den Promé Korintionan 15, 54. Ma ora e loke ta korumptibel aki bisti Loke ta inkoruptibel i loke ta mortal bisti loke ta inmortal, e ora ei e palabra ku ta para skirbí lo keda kumplí, Morto ta tragá den viktoria. Pa kua rason nos mester teme morto? Ban wak den Romanonan ocho diesocho i Hebreonan dos dieskuater i diesinku. E ta bisa, Pasobra mi ta konsiderá ku e sufrimentu di e tempu presente aki no ta digno di ta wòrdu kompará ku e gloria ku lo wòrdu revelá na nos. Asina anto, komo ku Yu di hende ta kompará den karni i sanger, e mes tambe a tuma parti na e mesun manera, asina ku pa medio di morto e por destruí esun ku tabata tin poder riba morto, esta Diabel, i por libra esnan ku pa miedu di morto tabata someté na sklabitut henter nan bida. Morto ta tuma ruina i terminá tur kos akinan. Pero, nos a wòrdu ofresé un promesa ku morto no tin e último palabra pa e kreyentenan fiel. Morto ta un enemigu derotá. Ora ku Kristu a kibra e kadenanan di morto i a sali resusitá for di e graf, el a okupá e gòlpi mortal di morto. Awor, Nos por mira mas ayá di e realidat temporario di morto pa e realidat máksimo di bida ku nos ta risistí for di Dios den Kristu. Pasobra Miguel a lanta para, Daniel diesdos, 12, un ta bisa, Awor, e tempu ei Miguel, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, lo lanta, i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei. I e tempu ei bo pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki, lo wòrdu reskatá. Esnan ku ta permanesé na dje lo lanta tambe. Nan lo lanta for di stòf di tera pa bria manera e streanan pa semper i semper. Amèn, aleluya. Pregunta, Meimei di dolónan i luchanan di bida, kon nos por saka speransa i konsuelo for di e promesanan di e resurekshon na e fin? Pakiko, den un sentido masha real, kasi nada otro ta importá? Danki ruman. Danki di a studia e les huntu ku mi. Nos a yega na fin di e les. Nos ta hartelijk vanuit ku bo a komprendé les. Si bo a komprendé les, mi ta bin ku e tèks di ariba ya. Segun ku mi resa riba Mateo 28, 19, P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Esei ta e mandato, ruman. Sali eifor, ruman, kompartí e lès ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku un òf otro manera bo stroba bo òf bo no por sali, mi ta pidi bo manera simpel pa bo share, ruman. Ami a hasi mi parti, mi ta spera ku abo tambe lo hasi di bo, ruman. M'a kumpli ku Echonan 20, 26. Edmond Isidora Boise ta testifiká na boso riba e dia aki awe trobe ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Mañana, mañana, ruman, ke hay mañana? Mañana nos ta sigui Cayente cayente mi ta keda bisa bo keda di chun no perde nada mañan e titulo di e les ta e buki sea sor pa bo tei pa bo comparti pa bo siña di e buki sea awor no keda mi nada otro di despedi for di bosonan i bisa bo te mañan ku Dios su poder.